Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче пӗр-пӗрне ҫирӗп сывлӑх тата пылак пурнӑҫ сунатпӑр эпир. Пурнӑҫӗ пылак пултӑр тесен вара ҫывхарса килекен ҫула пылак ҫимӗҫпе кӗтсе илмелле. Планета кондитерски уява хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Тутлӑ ҫеҫ мар, илемлӗ тортсем сӗнет вӑл. Кун пек торт Ҫӗнӗ ҫул сӗтелне чӑнах та капӑрлатӗ. Уяв теттисем-и, Хӗл Мучи е Ҫӗнӗ ҫул палли йӗке хӳрей пурте вырӑнлӑ пулӗҫ. Торт тути пирки вара иккӗленмелле пулмӗ. Республикӑра пурӑнакансем ун пахалӑхне пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Пылак ҫимӗҫе консервантсемсӗр пӗҫереҫҫӗ. Ҫакна ҫимӗҫе вӑрах упрама юраманни те ҫирӗплетет. Тутине кура вара вӑл пурне те тивӗҫтерӗ. Ҫӗнӗ ҫул торчӗн никӗсӗ кирек мӗнрен те пулма пултарать. Безе, суфле, пыл хушнӑ чуста е бисквит. Тутлӑ пашалусене эсир юратакан кремпа ҫыпӑҫтарӗҫ. Банан е киви хушнине те, пӗҫерсе ҫупа хутӑштарнине те, сырлине те, шоколадлине те тӑваҫҫӗ. Ҫиелтен ӑна мастикӑпа хупласа илемлӗ кӗлетке е аппликаци лартӗҫ. Ӑна кондитерсем хӑйсем те сӗнме пултараҫҫӗ. Эсир илсе килнӗ эскизпа та тӑваҫҫӗ. Ҫак илемлӗ теттесем ҫиме те тутлӑ, асӑнмалӑх хӑварас тесен вара упрама та пултаратӑр. Типнӗ хыҫҫӑн чӑрӑш ҫине ҫакма та пулать. Ӗҫри уяв-и, килти сӗтел-и, тус-юлташсемпе ирттерекен хаваслӑ каҫ-и, кун пек торт пурне те тӗлӗнтерӗ. Ӑна маларах саккас пама ҫеҫ ан манӑр. Торт тума пӗр кунран пуҫласа пӗр эрне таран кирлӗ. Ентешсем, сире «Кондитерская планета» ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе хаваслӑ саламлать. Ырӑ сывлӑх, юрату, телей тата ӑнӑҫу сунать.